听说走完圈，沿着这个湖走一圈，大概全程要90分钟。欧洲人就是这样子，还蛮悠闲的。里面可以游泳，然后还可以划船。这边就可以看到旧的天鹅堡，山上这边就是这个就是旧的天鹅堡。前面也可以租船去划船。Ah oui, l'eau elle est claire comme ça aussi pareil. Mais il y a encore plus de végétation dans l'eau. Et du coup la monnaie, par contre c'est pas l'euro là-bas. 先去桥上面拍景，这座桥好像就是玛丽亚桥。需要上坡，要花体力的事情先做。
这边看。